Wëllkommen beim WASD Wochenofschloss. Mir man haut fir iech e klenge Video fir e klenge Réckbléck op eis lescht Woch ze ginn. Mir sinn den 11 online gaangen a säitdeem hu mer et jo gepackt e puer vun iech op eise Site ze lackelen. Dofir wëll ech iech elo eng Kéier kuerz resuméieren wat dës Woch an der Gaming Welt esou geschitt ass. Ee vun eise gréissten Themaen war EA déi sech dorobber behaapten dass se wëlle gären hiren Online-Zwang duerchsetzen, och wann et en Offline-Mod mëttlerweil fir SimCity gëtt, wëllen si dat op kee Fall ënnerstëtzen. Dat schéngt ee vun den Haaptthemen dës Woch gewiescht ze sinn. Am grousse Ganzen huet SimCity sech jo do e bëssi aus der Fënster geluecht. Et sinn, ech menge 641 Reviews op Amazon agaange mat engem Stär, also Respekt SimCity. Eppes aneres war eisen Artikel Zocken och fir Fraen vum Caroline. Deen ass gutt gelies ginn, do sinn och Kommentarer dozou komm. Ech denken dat huet jidderengem Freed bereet fir mol eng Kéier e bëssen eppes aneres ze liesen wéi dat üblecht. Dann hu mer dës Woch extrem vill News geschriwwen. Dir hutt vill op Facebook kommentéiert, dir hutt och ugefaangen bei eis um Site ze kommentéieren. Doriwwer hu mir eis extrem gefreet. Villmools Merci fir dee ville Feedback deen der eis entgéint bruecht hutt. An dann hu mer jo elo fir déi nächst Woch scho e puer Saache geplangt. Eng Kéier hutt der jo gesinn, et sinn Interviewe gemaach gi mat Leit aus der lëtzebuergescher Communautéit, elo nach keng WASD-Communautéit, mee déi lëtzebuergesch Gaming-Communautéit. Mir hunn déi Interviewen iwwer E-Mail elo gefouert. Fir d'nächst Woch kommen déi Artikelen da raus. Ënnert anerem wäerte mer och en Artikel verfaassen iwwer den Online-Zwang. An dann wäerten och d'nächst Woch nach e ganze Koup, also ganze Koup, e puer Videoen wäerte mer nach eng Kéier dréinen, fir iech ëmmer um Neisten ze halen. Wann dir Umierkungen hutt oder iergendeppes wëllt gären zu eis soen, da kënnt dir eis op hello@wasd.lu är Meenungen a Kritike gäre raschécken. An da géing ech soen, déi nächst Saachen, déi mir wäerten ophuele mam Fedi, dat ass eng Kéier den Tomb Raider, dee mir scho virbereet hunn, an dann huet hien och den neie Sniper matbruecht. Ech wënschen e schéine Weekend an bis nächst Woch. Salut!